Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိလေသာ ဘေးကွာဝေး ဆင်ဖြူ အေးတော်မူ၍ အပူဇော်ကံ လေးတန် သစ္စာမှန်စွာ သိမြင်မြတ်ဘုန်းရှင်အား ကြည်လင်မြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျှော့ ကန်တော်ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ မဂ္ဂဝဂ္ဂော။ Maggaṃ aṭṭhaṅgiko citti tissānaṃ caturo padaṃ, virāgo citti dhammānaṃ dvipadānañca cakkhumā. Eteva maggo aṭṭhaṅgiko dassanassa visuddhiyā, etañca tumhe paripūjitā mārasena pamohanaṃ. Etañca tumhe paripuṇṇā dukkhassa na karissatha, aggato mayamaggo iññāya sallaṅkadhānaṃ. Tumhe kicca mātabbaṃ aggadāto tathāgatā, paripuṇṇā pamokkhanti cāyino mārabandhanā. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha na vijjati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha na vijjati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha na vijjati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Uṭṭhānakālamhi anuṭṭhānahāno, yuttvā bali ālasiyaṃ upeto, taṃ sānāsaṅkappaṃ mano kusito, paññāya maggaṃ raso na vindati. Vācā dudagghe manasā susaṃvuto, kāyena ca na kusalaṃ gahitvā, ete tayo kammapathe visodhaye, āṭāte maggābhisaṃviviṭṭhitaṃ. Yogā ve jhāyāti vuḍḍhī ayogā vuḍḍhisaṅkayo, etaṃ dvedhā paraṃ ñatvā bhavāya vibhavāya ca, tadatthānaṃ niveseyya yathā bhūte vuḍḍhati. Vanaṃ cittamarukkhaṃ vanattho jāyate bhayaṃ, chetvā vane ca vanatthañca nibbinā hotha bhikkhavo. Yā vāyu vanattho na sijjati anuppado vi narassa nāsisu, paripattā mano vā tāvaso viso khīṇabhaggo va marati. Ucchittā sīniyamattano kumbhūraṃ sattadikaṃ vā, santi maggamevābhipāya nibbānaṃ sukhatena desitaṃ. Idha vo saṃvasissāmi idha hemantagāmīsu, iti bālo vicinteti anarāyaṃ na bhuñjati. Taṃ buddhapasusampadaṃ byasaddhamanasaṃ naraṃ, suddhaṃ kāmaṃ mokkho va mesu ādāya gacchati. Na santi buddhadhānāya na pīṭā nāpi bandhavā, andhakena dīpanassa natthi ñātīsu thānatā. Gedhamatthavāsaṃ ñatvā paṇḍito sīlasaṃvuto, nibbānagamanaṃ maggaṃ khippameva visodhaye. Maggavaggo vīsatimo. Sādhu, sādhu.